Ur tteffreɣ ara fell-awen. Sɛeddaɣ lweqt di lḥebs. Wwiɣ-d aggur dinna. Ad wen-d-ḥkuɣ amek i yi-teḍra. Deg useggas n 85, yekker ccwal gar nekkini akked unfaras-iw. Argaz-agi iwexxed-iyi. Ttalaseɣ-as aṭas n yidrimen. Lameɛna yugi ad iyi-d-yefk ayen i s-ttalaseɣ. Yiwet tmeddit, uɣaleɣ-d s asensu iqerben ar Barbe, seg uxxam n uklas di Nogent-sur-Marne. Anfaras-iw, imir-nni yerǧa-yi zdat usensu. Seddaw lvista-ines, yeḍher lmus. Ireggem-iyi, ihi uliɣ ɣer texxamt-iw i wakken ad ddmeɣ lmus-iw. Mi d-ṣubbeɣ, ikemmel-d rregmat-is. Nekkini sɛiɣ nnif, ilaq ad d-rreɣ ttaṛ-iw. Ihi nennuɣ s lemwas deg uzniq n usensu. Ɣelbeɣ-t. Wteɣ-t s lmus deg uɛebbuḍ-is. Yeɣli-d ar lqaɛ. Umbeɛd, rewleɣ ɣer yiwet ttberna. Rriɣ leḥsab i liḥala deg wayen lliɣ. Nniɣ-as ilaq ad ffɣeɣ si Fransa. Bɣiɣ ad ṭṭfeɣ asafag amezwaru ar Lezzayer. Azekka-nni, uɣaleɣ-d zik s asensu bac akka ad jemɛeɣ leḥwal-iw s tuffra. Lameɛna faqen-iyi. Mi gguliɣ ɣer texxamt-iw, sliɣ i yiwen deffir-iw yenna-yi-d: "Lukan ad tḥerkeḍ, ad testerqeḍ aqerruy-ik." Ziɣ d amsaltu. Yurez ifassen-iw, sin ɣer-s yewwi-yi ɣer lḥebs. Ɛla ḥsab n unɣay-iw, yezmer lḥal ad qqimeɣ gar 15 neɣ 20 iseggasen di lḥebs. Rebɛa smanat skadben fell-i. Nnan-iyi-d belli yemmut unfaras-nni. Yettwajreḥ, d tidet, lameɛna ur yemmut ara. Di taggara, serrḥen-iyi. Ziɣ meɛna argaz-nni i wteɣ s lmus, ufan belli d netta i iɣelḍen, mačči d nekkini.